Халӑхӑмӑрӑн ӗмӗр-ӗмӗр пухӑнса пынӑ ӑс-хакӑлне упраса хӑварасчӗ. Ҫапла пултӑр. Упраса хӑварасчӗ те ҫамрӑк ӑру ӑс-тӑнне аталантарса чӑваш пулсах пурӑнасчӗ. Ҫапла пултӑр. Татьяна Ильина. Геннадий Максимов. Ҫапла пултӑр. Пирӗн килес. Аван-и, тусӑмӑрсем. Паян эпир Чӑваш наци радио хумӗ итлекенӗн чун-чӗрине, кӑмӑлне ҫавӑрса илессишӗн эфирта вӗҫме пуҫланӑранпа 5 ҫул ҫитнӗ ятпа пуҫтарӑнтӑмӑр кунта. Чӗннӗ хӑнасем йышӗнче кӑларӑмсене хатӗрлекенсем, унта хутшӑнакансем тата итлекенсем. Апла пулсассӑн паллаштарсам вӗсемпе. Чӑн малтанах экспертсемпе паллаштарасшӑн, тархасшӑн. Юрий Николаевич Исаев, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институтӗн директорӗ. Алексей Петрович Леонтьев, Хыпар издательство ҫурчӗн директорӗ, тӗп редакторӗ, Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ. Александр Николаевич Магарин, Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн директорӗ. Олег Иванович Прокопьев, Чӑваш наци радиовӗн продюсер центрӗн пуҫлӑхӗ, тӗп редакторӗ. Антонина Васильевна Андреева, Ҫеҫпӗл Мишши музейӗн ертӳҫи. Николай Нилович Казаков, Чӑваш патшалӑх филармони директорӗ. Каларӑмӑр ӗнтӗ, Олег Иванович вӑл хӑйӗнпе пӗрле пӗрлешекенсене илсе килнӗ. Ҫавӑнпа та Олег Иванович тархасшӑн вӗсемпе кӗскен паллаштарсамӑр. Ну, Чӑваш наци радио тепӗр те радио хӑвӑрах ӑнланатӑр. Наци радиовӗ пулсассӑн вӑл халӑхсӑр пулмасть, итлекенсемсӗр пулмасть. Унта пире чуна парса пулӑшакансемсӗр пулмасть. Обществӑлла корреспондентсем тетпӗр. Вӗсем акӑ пирӗн умра лараҫҫӗ. Муркаш районӗнчен тата Етӗрне тӑрӑхӗнчен Лидия Туктина тата Лилия Петрова. Вӗсем пирӗн республика сасси кӑларӑма туса тӑракан ӗҫченсем. Унтан кайсассӑн хамӑр ӗҫченсем кӑшт хыҫаларах лараҫҫӗ пытанса. Апла пулин те эпир вӗсене куратпӑр, эпир вӗсене юрататпӑр. Рената Николаевна Волкова Шурӑмпуҫ тата Чӗнтӗрлӗ чаршав кӑларӑма хатӗрлесе ертсе пырса эфира кӑларакан пирӗн редактор. Ӑшӑ алне ҫӗклесе кӑтартӑр-ха. Унпа пӗрлех Валентина Громова. Валентина Громова пирӗн ҫемье ӑшши, пӗччен мар, юрату авӑрӗнче, пултарулӑх ҫулӗпе, ӳнер тӳпинчи вӗҫев тата тата ытти кӑларӑмсене хатӗрлесе ертсе пыракан редактор. Геннадий Ильич Тафаев. Истори наукисен докторӗ, профессор, пирӗн ҫав тери юратнӑ пысӑк ҫыннӑмӑр. Унпа юнашарах Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Владимир Григорьев. Пирӗн радио сасси. Халӑх ун сассипе вӑранать. Акӑ эпир вӗт-ха тепӗр чухне хамӑр радиова ҫав тери хитрелетме, илемлетме тӑрӑшатпӑр. Тепӗр чухне кӑна мар, яланах ҫак ӗҫе пурнӑҫласа пыратпӑр. Заставкӑсем, роликсем, ваттисен сӑмахӗсем, тӗрлӗрен каларӑшсем унӑн сассипе янӑраҫҫӗ. Итлесе пӑхар-ха сассине, шӑпах ырӑ каҫ, ырӑ ир, мӗн? Наци радиовӗнче уяв. Ал чупмалла тӑванӑмӑрсем! Капӑр пӗрре те кая мар. Василий Степанович Лапин хыҫаларах вырнаҫнӑ вӑл Канаш районӗнчи пирӗн штатра тӑман корреспондент, обществӑлла корреспондент, ҫӗрсум тата тӗплӗ калаҫу кӑларӑмсене Канаш тӑрӑхӗнчен хатӗрлесе пирӗн эфира кӑларакан ҫыннӑмӑр. Эпир ӑна юрататпӑр, вӑй-хал сунатпӑр, вӑрӑм кун-ҫул пултӑр, пире пулӑшса тӑмалӑх вӑй-хал яланах сирӗн пултӑр. Кунталла килсессӗн сирӗн умра ҫывӑхарах Светлана Рюриковна Савельева, чӑваш халӑх артисчӗ. Пирӗн чӑваш халӑхӗ ирсерен унӑн сассипе вӑранать. Эфирта чӑваш наци радио тесе калать вӑл. Ахӑртнех паян ҫав сасӑпа эпир итлесе курса килленӗпӗр те. Халӗ калаттарапӑр. Чӑваш наци радиовӗ 5 ҫулта. Вот ҫавӑн пек. Кунта, Олег Иванович, кунта каласа хӑварни юрать пуль. Савельева хӑй вӑхӑтӗнче ӑраскал ертсе пымасть-и-ха? Да, эфирта ӑраскал тенипе, радиопрограмма тенипе астӑвап. Чӑн-чӑн ҫӑлтӑр пулнӑ ӑраскалӑн, ҫавӑнпа тепре ал ҫупсан та юрать тӑванӑмӑрсем. Кутӑруҫӑн, кутӑруҫӑн вӑл пире ҫав тери кӑмӑлласа юратса пӑрахрӗ. Сирӗн пата куҫрӗ. Пирӗн пата куҫрӗ. Эпир ӑна ҫакӑн пек усӑ курнисӗр пуҫне тата хамӑр радиора радиокалавсем вулаттаратпӑр. Пирӗн жанрсем питӗ пуян жанрсем тӗлӗшӗнчен. Радио журналистикӑра мӗнле жанрсем пур, Чӑваш наци радиовӗнче ҫав жанрсем йӑлтах пур паян. Жанрсен тӗрлӗлӗхӗ пирӗн вӑл, паллах, ҫитӗнӳ пулса тӑрать те. Вӑл радиокалавсем, радиопьесӑсем вулать. Ҫав тери хитре те илемлӗ пулса тухать. Олег Иванович, вара малалла иккӗскеннерех апла пулсан передача вӗҫлет капла? Паллах. Унпа юнашарах Петр атте. Чӗрӗлӗх ҫути кӑларӑма хатӗрлесе ертсе пыракан ҫын авторӗ, паллах, пирӗн Роза Деменцова. Ӑна унпа та паллаштарса хӑварас килет. Петӗр аттепе паллаштарнӑ чух. Роза Трофимовна Деменцова, чӗрӗлӗх ҫути, символ веры, тӑван ӑс-хакӑл тата ытти нумай-нумай передачӑсен авторӗ. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Владимир Евгеньевич Егоров ялтан яла кӑларӑм кашни кунсерен туса пырать, иксӗлми ҫӑлкуҫсем кӑларӑм туса пырать вӑл пирӗн эфирта. Виктор Николаевич Дмитриев пысӑк ҫыннӑмӑр, аслӑ сасӑ режиссерӗ. Вӑл мӗн радио пуҫланса кайнӑранпах пирӗн эфира илемлетекен ҫын. Вӑл пуҫаруҫӑсенчен пӗри шутланса тӑрать. Нумаях пулмасть эпир хамӑр йыша Алина Васильевна Герасимовна йышӑнтӑмӑр. Вӑл ача-пӑча кӑларӑмӗсене туса пырать. Ҫав тери илемлӗ кӑларӑмсем. Эпир ӑна тупнишӗн ҫав тери хӗпӗртетпӗр, савӑнатпӑр. Ҫак кӑларӑма пирӗн ачасем хутшӑнаҫҫӗ, ачасем ертсе пыраҫҫӗ. Аня Кадушкинӑпа акӑ вӗсем алӑрсене сулса кӑтартӑр-ха. Тата Коля Порфирьев ҫамрӑк корреспондентсем. Вӗсемпе пӗрлех Юлия Адюкова, вӑл Елчӗк тӑрӑхӗнчен тӑтӑшах пирӗн кӑларӑмсенче ирттернӗ викторинӑсенче ҫӗнтерет, хутшӑнать. Эпир ӑна паян ҫак кӑларӑмра, ҫапла пултӑр кӑларӑмра кӑтартас терӗмӗр. Ун сӑнне те пулсассӑн, унӑн чӗлхине те пулсассӑн хамӑр телекуравҫӑсене итлес терӗмӗр. Тата хитре ҫивӗтне. Ҫапла. Тата мӗн юлчӗ, тата кам юлчӗ, паллаштарайса ӗлкӗреймерӗм пулсассӑн алӑра ҫӗклӗр. Кунта Виталий Григорьевич Родионов ларать. Родионов, ҫапла. Пирӗн кӑларӑма хутшӑнать тӑтӑшах Виталий, аха, Родионов. Хутшӑнать кӑларӑм геройӗ пулса та, кӑларӑм ертӳҫи пулса та, пире ҫав тери поэзи тӗлӗшӗнчен литература передачисене хатӗрлесе ертсе пымашкӑн пысӑк пулӑшу парать. Кунта хурал пӳртӗн хуҫи пур. Хурал... Манса хӑвартӑм пек асту. Ӑна Владимир Евгеньевич калаҫтарнӑ чухне, Владимир Евгеньевич калаҫтарнӑ чухне вӑл тӗплӗнрех каласа парӗ, ҫавӑнпа та вӑл устава эпӗ кӗместӗп, вӑл пӳрте киле кӗместӗп хулар пӳртне. Ну, тата пирӗн патра кунта университетран килнӗ хӑнасем пур, журналистикӑна вӗрентекенсем тата факультетра вӗренекенсем. Эсир те калаҫӑва хутшӑнасса шанатпӑр. Юрий Нестерович Жуков, эсир пӗлетӗр, вӑл пирӗн ҫурӑ кӗвейӗнчен, калас пулсассӑн, пирӗн чӗрӗ энциклопеди тетӗп. Мӗнле ыйту пырать, мӗнле ыйту пулать, яланах эпӗ ун патне шӑнкӑравлатӑп. Ҫак юрӑн, ҫак кӗвӗн авторӗ камччӗ-ха тесе шӑнкӑравласа ыйтатӑп та вӑл мана туххӑмрах хуравлать. Ҫав тери пысӑк пулӑшу парать. Чӑнах та эс калашле кунта ҫур программа шӑпах пӗтӗм хӑнасемпе паллаштарни. Тепӗр ҫынпа, тепӗр ҫынпа паллаштармасӑр хӑвараймастӑп паллах. Каҫарӑр-хашӑн, кама каласа ӗлкӗрейместӗп. Юрӑҫ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ вӑл Александр Михайлович Васильев, каҫару ыйтатӑп. Васильева каласа хӑвармалла терӗ. Каласа хӑвармалла. Олег Иванович пӗтӗмӗшпе республикӑри радио ӗҫленӗ ҫынсене, ҫӑлтӑрсене пуҫтарнӑ. Апла пулсан радион пирӗн наци радион пуласлӑхӗ пур пек туйӑнать. Эпир ку шухӑш патне пырса тухасшӑнччӗ кӑшт каярах. Эс тӳрех леш приговор пек Идела, йӗркеллӗ. Карам манса кайма пултарать. Ну, юрӗ, атьӑр-ха апла пулсассӑн калаҫӑва пуҫлар. Мӗнрен ман пуҫлас килет? Ну, паллах, историрен тейӗпӗр ӗнтӗ. Эпир Пурте астӑватпӑр, 80-мӗш ҫулсем, 90-мӗш ҫулсем таранччен пулмалла. Кашни килтех леш пралукпа килекен радио приемниксем пирӗн килтеччӗ ӗнтӗ, радио итлеттӗмӗрччӗ. Ҫапах та ҫав темле ахӑр самана тапхӑрӗнче тесе шутлатпӑр ӗнтӗ эпир ӑна. Ҫав пралукӗсене касса печӗҫ те пӗр вӑхӑт. Килсем шӑпланчӗҫ. Радио янрама пӑрахрӗ. Ҫав вӑхӑтра мӗн чухлӗ ҫыру килмерӗ пуль правительство ҫуртне те, хаҫат-журнала та, ӑҫта кайса кӗчӗ радио тесе. Кайран вара тепӗр темиҫе ҫултан, ну, 5 ҫул каялла пулать ӗнтӗ, Чӑваш наци радиовӗ ӗҫлеме пуҫласассӑн ҫав тери хӗпӗртерӗҫ ҫынсем. Вӑл яла каймассерен ӑна туятӑнччӗ. Вот пирӗн приемник ҫуккӑ мӗнле тытса лартмалла, мӗнле хумсем ҫинче шырамалла, ӑҫта ыйтмалла тесе. Ҫавӑнпа ҫав историе кӑштах кӗртсе кӑтартсамӑр. Паян радиопа телерадиокомпание ертсе пыракан Александр Николаевичпа Олег Иванович тархасшӑн. Чи пысӑк савӑнӑҫ вӑл паян кун ҫак радио ҫакӑн пек анлӑ сарӑлни, ун итлекенӗсем пурри, пирӗн республикӑра кӑна мар, вӗсем республика тулашӗнче те пурри тата тата унтан ытларах савӑнтараканни мана хама ҫак компание ертсе пынӑ майӑн ҫак ӗҫе пуҫлакансем, шӑпах вот Олег Иванович та ҫавсен йышӗнче, пилӗк ҫул каялла килнӗ ҫынсем паян кун та чылайӑшӗ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем ҫак наци радиовӗн шӑнӑрӗ пулса тӑраҫҫӗ. Эппин, вӗсем, паллах, тӗрлӗ сӑлтавсене пула урӑхларах ӗҫ те шырама пултарнӑ пуль, мӗншӗн тесен пурте пултаруллӑ ҫынсем хӑй ӗҫӗнче, вӗсем йышӗнче вӗрентекенсем те пур, ытти телерадиокомпанинче ӗҫленӗ ҫынсем те пур, малашне ӗҫлеме пултаракансем те, ҫыравҫӑсем те пур. Анчах та вӗсем пӗр хутчен килнӗ те ҫакӑнта упранса тытӑнса тӑраҫҫӗ, хӑйсен ӗҫне типтерлӗн туса пыраҫҫӗ. Паян кун, чӑнах та, наци радионе малтан пуҫларӑмӑр ӗнтӗ эпир пысӑк йывӑрлӑхсемпе теес пулать, мӗншӗн тесен радиона йӗркелеме кирлӗ оборудовани кирлӗ ҫыннисемсӗр пуҫне. Вӑл ятарлӑ оборудовани мӗнле хаклӑ тӑнине унта ӗҫлекенсем лайӑх пӗлеҫҫӗ, ыттисем пӗлеҫҫӗ-пӗлмеҫҫӗ, темех мар пӗлмесен те. Чи пахи Турра шӗкӗр ҫакна пире патшалӑх пулӑшнипе, республика правительстви пулӑшнипе туянма май килчӗ. Тепӗр пысӑк йывӑрлӑхчӗ вӑл ӗнтӗ хӑй вӑхӑтӗнче ҫурт ҫукки. Пирӗн вӗт-ха ларса ӗҫлемелле, тумалла передачӑсене. Пирӗн мӗнле хӑватлӑ пулсан та хавал, анчах та майсем пулмасан тума ҫакна пурнӑҫлама ҫук. Турра шӗкӗр пӗчӗккӗн алса пычӗҫ ҫак ыйтусем. Унтан вара Чӑваш наци конгресӗ ҫурчӗ йышӑнчӗ наци радионе. Унта вӗсем чылай ҫул, 5 ҫула яхӑн тесен те юрать, тухӑҫлӑ ӗҫлесе пычӗҫ. Паян Паянхи кун вара пирӗн наци радио кӑна мар, наци телевидени те пур. Ик ҫул ытла ӗнтӗ вӑл ӗҫлет. Халь пурте пӗр ҫуртра вырнаҫнӑ. Ку вӑл, паллах, нумай енчен ӗҫлеме ҫӑмӑллатать те, передачӑсене йӗркелеме те нумай ҫӑмӑллӑх кӳрет. Мӗншӗн тесен пирӗн радиожурналистсем телевиденире те передачӑсем тума маҫтӑр, сюжетсем тума калӑпӑр, хыпарсем хатӗрлеме вӑл та пулӑшать. Урӑхла каласан, паян ҫак йыш вӑл пӗр ҫемье пек, пӗр кил-йыш пек туслӑ ӗҫлесе пурӑнакан йыш пулса тӑрать. Тата та унсӑр пуҫне тепӗр савӑнӑҫлӑ япала вӑл хӑйӗн тусӗсене, юлташӗсене тупрӗ ҫак радио. Штатра тӑман корреспондентсем пирки каларӑмӑр. Вот кунта вот тен ку вӑл паян килнӗ ҫырусем, тен ку паян килнӗ ҫырусен пӗр пайӗ кӑна вӑл, кӑна вӑл ҫинче выртать. Ҫынсем ҫыраҫҫӗ. Ҫырусем ҫине халь мӗншӗн тесен ҫыру ҫырмаҫҫӗ ҫынсем. Ҫыру ҫырмаҫҫӗ ҫынсем. Анчах та Чӑваш наци радио пуҫланӑранпа хаҫат редакцисем те ҫавнах калаҫҫӗ. Ҫырусем килме пӑрахрӗҫ тесе. Тӗлӗнмелле, ҫынсем ҫыраҫҫӗ, пин итлеҫҫӗ. Ытлашши нумайӑшӗ, паллах, савӑнса ҫыраҫҫӗ. Тепӗр чухне вот нумай пулмасть килнӗ ҫырусенчен пӗрне хам вулама тивнӗччӗ те ҫырать. Шел, шел тет, ман тет, атте те, анне те ҫӗре кӗчӗҫ ҫак телее ырлӑха кураймасӑрах тет. Чӑннипе вулан та ҫак йӗркесене куҫҫуль пӑчӑртанса килет. Мӗншӗн тесен халӑх чӑнах та мӗнлерех пысӑк хак парать. Пысӑк хак панисӗр пуҫне ҫывӑха хурса йышӑнать, чуна хурса йышӑнать. Хӑй вӑхӑтӗнче вот чӑваш радио сасси ялсенче янӑрама пӑрахсан, чӑнах та пурнӑҫ пӗтнӗ пекех туйӑннӑччӗ хӑш-пӗр ну, аякрах вырнаҫнӑ ялсенче. Вот ҫак вӑл радио пуҫланса кайни тепӗр хут ҫак ҫӗнӗ вӑркӑш кӗртрӗ чӑваш пурнӑҫне, халӑх пурнӑҫне, республика пурнӑҫне. Республика кӑна мар-и, вот Олег Иванович каласа кӑтартӗ-ха, унта Америкӑран та Пӗрлешӳллӗ Штатсенчен шӑнкӑравлаҫҫӗ, ытти ҫӗрсенчен шӑнкӑравлаҫҫӗ, итлеҫҫӗ унта, мӗншӗн тесен паян кун Чӑваш наци радио интернетра пур вӑл. Унта туррем итлеме пулать. Малтан итлемен пулсан передачӑсем тепӗр хут итлеме пулать. Телевидени те ҫавах-ха, унта та ку майсем пур. Анчах та радио, вӑл кирек мӗн каласан та, халӑха, уйрӑмах чӑваш халӑхне, вӑл питӗ ҫывӑх япала. Япала кӑна мар, вӑл чун хавалӗ те теес килет. Тейӗпӗр апла пулсан. Пулӑм, питӗ пысӑк пулӑм. Ҫавӑнпа та вӑл пурришӗн пирӗн мухтанмалла, савӑнмалла тата ӑна упраса пырса аталантарса пымалла. Ку вӑл пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри паллах. Тархасшӑн, Олег Иванович. Паян эпир калаҫатпӑр чӑн чӑвашла, пӗтӗм тӗнчипе, интернет урлӑ та, FM хум урлӑ та, УКВ хум урлӑ та, виҫҫӗмӗш кнопка ҫинче те калаҫатпӑр эпир. Кунне 24 талӑкӗпех калаҫатпӑр, 24 сехет. Ҫӗрле Ҫӗрле те калаҫатпӑр. Итлеме пулать сире. Ҫӗрле ҫинчен калаҫатӑр. Ҫӗрле ҫурҫӗр иртсен. Вот радио уҫнӑ чухнех мӗн ҫинчен калаҫма май пур-ха сирӗн тесе калатчӗҫ. Пире радио уҫӑлсанах. Ун чухлӗ пулӑм пулса иртме пултарать-и вара тетчӗҫ. Паян эпир чупса ӗҫлетпӗр, чупса ӗҫлетпӗр пулин те ӗлкӗрсех тепӗр чухне ҫитерейместпӗр пулӑмсем хыҫҫӑн. Эпир хамӑр ума ҫакнашкал тӗллев лартнӑ. Пирӗн Чӑваш наци радиовӗ пулсассӑн пирӗн Алла Пугачева ҫинчен, Филипп Киркоров ҫинчен каласа кӑтартмалла мар. Ӑна ун пирки каласа кӑтартакансем ахалех пур. Пирӗн хамӑр ҫынсем ҫинчен, пирӗн хамӑр пулӑм ҫинчен, хамӑр чӑваш ҫинчен, республикӑра пурӑнакан ытти халӑхсем ҫинчен, чӑваш ҫинчен кӑна мар, ытти халӑх ҫыннисем ҫинчен те каласа кӑтартмалла. Алла Пугачевӑпа Киркоров пек ҫӑлтӑрсен шайӗнчи ҫынсем пирӗн вара час-часах тӗл пулаҫҫӗ Чӑваш Республикинче. Таня Ильина хӑй мӗнтен ҫӑлтӑр мар. Ҫапла вӗт. Алла Пугачевран та ирттерет. Мӗншӗн класс тӑртмалла мар? Юрать текелесе илтӗмӗр пӗр-пӗрне. Тӳрех тепӗр ыйту парам-ха. Чӑвашла миҫе процент, вырӑсла миҫе процент сирӗн? Пуҫланӑ чухнех эпир ҫапла шута илнӗ. Енчен те чӑваш халӑхӗ 65% таран пурӑнать пулсассӑн, пирӗн Чӑваш наци радионче те 65% таран чӑвашла калаҫмалла тетпӗр тесе шутланӑ. Ҫапла шутласа уҫнӑ. Ытти вырӑс чӗлхи пысӑк пайӗ тата пирӗн республикӑра пурӑнакан ытти халӑх чӗлхисем пулмалла тесе палӑртнӑ. Ҫавна шута илсех эпир юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ хамӑр лицензие вырӑсла чӑвашла калаҫнисӗр пуҫне мари, тутар, ҫармӑс, тутар, грузин, узбек чӗлхипе калаҫмалла турӑмӑр. Пирӗн паян ҫавӑн пек лицензи пур. Ирӗк пур. Ирӗк пур. Передачӑсем. Вӗсен юррисене яма пултаратпӑр. Ҫавӑн юррисене ҫав чӗлхепе калаҫсассӑн пире паян никам та хирӗҫлеме пултараймасть, эсир йӑнӑш тӑватӑр тесе калама пултараймасть. Вӗсен культура пӗрлӗхӗсем пур пулсассӑн республикӑра мӗншӗн калаҫакансем тупӑнмӗҫ? Ман шутпа тупӑнаҫҫӗ. Эсир вӗсемпе ертсе пырасси пирки ҫапла. Пирӗн хальлӗхе эпир ӗнтӗ паянхи куна ҫакӑн пек тӗпчев ирттертӗмӗр те, тутарсем калаҫҫӗ. Вӗсем те ҫак радио Булгар текеннине, Пӑлхар радио текеннине уҫнӑ чухне ҫавӑн пек тӗпчев ирттернӗ. 50% вырӑсла, 50% тутарла калаҫма пуҫланӑ вӗсем. Ҫавӑнтан пуҫланӑ. Анчах та халӑх итлемест иккен. Мӗншӗн тесессӗн вырӑсла калаҫакан радиостанцисем ыттисем те пур. Вӗсем коммерциллӗ радиостанцисем. Вӗсене итлеме пӑрахнӑ. Вара вӗсем тӗппипех тутар чӗлхи ҫине куҫма пуҫланӑ. Паян вӗсем 95% тутарла калаҫаҫҫӗ, 5 процентне вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Унта вӗсен социаллӑ программӑсем, пӗлтерӗшлӗ программӑсем, социаллӑ пӗлтерӗшлӗ программӑсем тата хыпарсем вырӑсла тухса тӑраҫҫӗ. Вара халӑх итлет чӑнах иккен. Эпир хамӑр та чӑваш чӗлхине паян 80% ҫитертӗмӗр. Ытти вырӑс чӗлхи, тутар чӗлхи, ҫармӑс чӗлхи каять тата ытти чӗлхесемпе калаҫатпӑр. Юрӑсем ытларах яратпӑр. Акӑ паян кӑна кунта ларать-ха Геннадий Ильич Тафаев. Унӑн передачине Елена Алексеева тепӗр филологи наукисен кандидачӗ ертсе пырать тата Андрей Сергеевич ертсе пырать Сараев халь ӗнтӗ аспирантура пӗтерчӗ, докторский диссертаци, доктор диссертацине хӳтӗлеме хатӗрленет. Вӑл ертсе пырать. Мордва чӗлхипе чӗлхи пирки каласа, мордва халӑхӗ пирки каласа параҫ вӗсем. Пӑлхар патшалӑхӗпе пӗрлешсе мӗнле уйрӑлса кайни ҫинчен каласа параҫ. Унта, паллах, мордва юррисем янӑраҫ. Вот ҫакна кура мӗнле калама пулать? Пирӗн Чӑваш Республикинче вот халь ӗнтӗ юлашки вӑхӑтра наци, национализм, ытти проблемӑсем ҫӗкленнине кура мӗнле пӗтӗмлетсе калама пулать? Пирӗн республика толерантлӑ текен, толерантлӑх текеннине ҫавна ӗнтӗ пӗр-пӗрне хисеплес тенине, пӗр халӑх теприне хисеплес тенине тытса пырать-и е ҫук? Эпир радиона кура. Хамӑр радио концепцине шӑпах ҫавна шута илсе йӗркеленӗ те. Ҫак принципа тӗпе хурса эпир ӗҫлетпӗр. Пирӗн ятарлӑ кӑларӑмсем пур. Ятарлӑ кӑларӑм пур. Ӑна Роза Трофимовна Деменцова тытса пырать. Вӑл ӗнтӗ ҫак пирӗн республикӑра пурӑнакан халӑхсен туслӑхӗ пирки, йӑли-йӗрки пирки, вӗсен культури пирки, литература пирки, мӗнпе пурӑнаҫҫӗ вӗсем, Чӑваш Республики вӗсене килӗшет-и, мӗн ӗҫлесе пурӑнаҫҫӗ, кунти лару-тӑрура мӗнле хаклаҫҫӗ, хӑйсен пурнӑҫне мӗнле тӑвасшӑн ҫак республикӑра, ҫавӑн пирки каласа кӑтартакан передача пур. Ҫав вӑхӑтрах каллех ну, хирӗҫле пулӑм пур-и тейӗпӗр. Вот шӑпах каларса патӑр халь тутарсем ҫинчен-ха, е тутарсен радиовӗ пирки. Чӑвашсем пирӗн хамӑрӑн наци радиовӗ чӑвашла кӑна 100% тейӗпӗр ӗнтӗ калаҫтӑр тесе шӑнкӑравлакан, ҫыракан, ҫыру ҫыракансем пур-и? Улталамастӑп, суймастӑп, пур. Пур ун пек ҫынсем тупӑнаҫҫӗ, анчах паянхи кун сайра. Эпир мӗнле хуравлатпӑр? Акӑ Геннадий Ильич передачине те шӑнкӑравлаҫҫӗ вӗсем. Мӗншӗн эсир ҫак передачӑна ертсе пымастӑр чӑн чӑвашла теҫҫӗ. Эпир историпе малтан шутларӑмӑр, археологипе, ӗнтӗ ҫав мӗнпе халь культурӑпа, чӑваш чӗлхи пирки. Тата вот Олег Иванович тӗрӗс каларӗ, эпир шутларӑмӑр, пирӗн пата шӑнкӑрларӗҫ мишерсем, мишерсем, тутарсем ӗнтӗ мишерсем, Батыревский районран ӗнтӗ ҫавӑнтан. Вара каларӗҫ, а пирӗн пирки ма калаҫмастӑр теҫҫӗ. Вара эпир татӑлтӑмӑр ӗнтӗ пӗр тепӗр тӑватӑ-пилӗк передача ӗнтӗ мишерсем пирки тума. Вот тоже мӗн питӗ ҫыхланасшӑн ӗнтӗ мӗн ислам пирки. Ҫыхӑнасшӑн. Ҫыхӑнасшӑн, каҫарӑр, ҫыхӑнасшӑн тата мӗн тата калаҫасшӑн, ислам пирки калаҫасшӑн вӗсем, культура енӗпе калаҫасшӑн, мишер чӗлхи историпе калаҫасшӑн. Апла пулсан эсир ку темӑсемпе чӑвашла калаҫма май ҫуккипе мар. ҫавна каласшӑн. Ыттисем те ӑнланччӑр тесе. Тӗрӗс. Мӗншӗн тесен пирӗн халь мордва пирки калаҫрӑмӑр. Малтан удмурт пирки, бессермян пирки калаҫрӑмӑр. Вот ҫавӑн пирки халь малалла ӗнтӗ пӑлхар пирки, Дунайский Болгари те пӗр ҫавӑн пирки калаҫатпӑр. Кайран мишер пирки, мишер пирки, кряшшӑн пирки, кряшшӑн пирки, кайран Хусан тутар пирки, вот и пушкӑрт пирки. Ҫавӑнпа кунта май ҫук чӑвашла калаҫма, мӗншӗн тесен ҫыннисене эпир чӗнетпӗр удмуртсене, пушкӑртсене ҫав шухӑш, мишерсене. Вӗсем чӑвашла питех пӗлмеҫҫӗ. Каларӑр-ха, паллах, географи тӗлӗшпе эсир халь тӗнчипех сарӑлатпӑр тесе ҫапла. Килӗшетӗп, пӗр енчен ҫавӑн пек сӑлтавлама пулать. Анчах та эпир ҫакӑн пек саманта та палӑртса хӑвармалла кун пек чухне. Пирӗн республикӑра тӗрлӗ халӑх ҫынни пурӑнать. Вырӑссем те, кунта пурӑнакан вырӑссем те чӑваш историне пӗлесшӗн ҫунаҫҫӗ. Эпир ҫав тери пирӗн пуянлӑх пысӑк вӑл, пирӗн истори ҫав тери анлӑ вӑл, ҫав тери тарӑн, таштах ҫитет. Эпир ҫавӑн пекех хамӑр мӗн те палӑртнӑ чухне гунсем панчен пуҫласа паянхи тапхӑра тетпӗр-ха ведь, калатпӑр. Николай ыйту пур. Вот калӑпӑр эпир халь наци теле ҫак радионӗнче тутарсем пирки калатпӑр, мордвасем пирки калатпӑр. А ҫав вӑхӑтра Тутарстанра хӑйсен радионӗнче чӑвашла кӑларӑмсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫапах та Хусанта ведь пирӗн питӗ нумай чӑваш пурӑнать, республикинче те. Чи малтан калӑпӑр, Тутарта чӑваш хаҫачӗ тухса тӑрать. Ӑна нумай вулаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах каҫарӑр. Эпир кун пирки мӗн шутланӑ? Эпир мӗн шутланӑ кун пирки? Пирӗн тӗллев, паянхи тӗллев вӑл. Енчен те эпир ҫакна йӗркелесе ярайман пулсассӑн ҫак пилӗк ҫул хушшинче, ак ҫак самантран эпир тӑрӑшнӑ паллах, тӑрӑшман тесе каламастӑп кун пирки, пӗр-пӗринпе передачӑсемпе ылмашӑнасси. Халь ҫак тапхӑрта вӑл пӗлтӗртенпе ку енӗпе пирӗн лару-тӑру пырать. Кайса курса, вӗсемпе паллашса, тӗпчесе мӗн эпир вӗсенчен илме пултаратпӑр, вӗсем пирӗнтен мӗн илме пултараҫҫӗ. Лицензине ахальтен ҫавӑнпа йӗркелеменин те, тутар передачине те тутар чӗлхипе чӑвашсем пирки калаҫаҫ пулсассӑн, кунта вӗсене памалла. Литература, тутар литератури кунта янӑрама, тутар юррисем кунта янӑрамалла тесе эпир шута илнӗ ҫакна. Кунта Алексей Петрович тен каласа хӑварӗ, чӑнах та ытти регионсемпе ӗҫлесси пирки. Эпир темшӗн хам наци конгресӗ тума хутшӑннӑ ҫынсенче пӗри кӑна ахӑртнех кунта пӗрремӗш делегацинчен. Тата пур ҫукӗ пӗлместӗп, Геннадий Ильич. Вот 92-мӗш ҫул астӑватӑр ӗнтӗ, юпа уйӑхӗ. Эпир ларапӑр пысӑк залра ун чухне. Кубарев ертсе пырать ӑна, Кубарев камне пӗлмеҫҫӗ те ахӑртнех нумайӑшӗ. Питӗ шавлӑ, савӑнӑҫлӑ энтузиазм, хавхалану. Вара пӗрремӗш резолюцисен пӗри пулчӗ вӑл Чӑваш наци радио хыпарлавпа наци телекуравӗ туса хурасси ҫинчен. Эпӗ хам вице-президент пулнӑ май ҫак резолюцисем пирки пӗр пилӗк хутчен резолюци ҫырнӑ тӗрлӗ мӑн канашсем валли, съездсем, пухусем валли. Вара эпир аран-аран, тӳрех калатӑп, аран-аран эпир 17 ҫул иртнӗ хыҫҫӑн наци радио хыпарлав туса хутӑмӑр. Халӗ пилӗк ҫул ҫитрӗ. Эп халь Олег Иванович, Алексей Николаевич калаҫнӑ май шухӑшласа ларатӑп. Вот мӗнлерех вӑл тумхахлӑ ҫул пулнӑ ҫак вӑл. Пӗртте ҫӑмӑл пулман. Эп паллах хушаматсене асӑнмастӑп. Министрсем пулнӑ, ларнӑ, тухса кайнӑ, тепре килнӗ. Эп астӑватӑп канашлусенче пӗри калать министрне, теприне айӑплаҫҫӗ. Вара тинех эпир, эпир тетӗп, мӗншӗн тесен тӳрремӗнех Наци конгресӗ те хутшӑннӑ, тӳрремӗнех Хыпарта сахалтан та пӗр пӗлмест миҫе статья тухнӑ калаймас эп ӑна. Вулакансем миҫе ҫырӑвне чун ыратӑвне кӑларнӑ эп каллех калаймастӑп ӑна. Анчах та эпир пӗрле, чӑваш халӑхӗ, чӑваш наци интеллигенци, чӑваш наци конгресӗ ҫак радио хыпарлава туса хутӑмӑр. Вӑл питӗ хӑйне евӗрлӗ символлӑ пулчӗ наци конгресӗ ҫуртӗнче вӗсем вырнаҫни. Ҫавӑнпа та чӑвашлӑх пирки калас пулсассӑн, Эпӗ хам пӗрре мар каланӑ наци конгресӗсенче те тытаҫҫӗ калӑпӑр, Камчаткӑран килнӗ чӑваш ҫынни вӑл, ну, пӗлмест чӑвашла ӑна, инкекӗ ун. Эп тӳрех шутлатӑп, Шупашкарта пурӑнакан чӑвашсенче ҫурри ытла чӑвашла пӗлмест. Ҫырав итогӗсемпе республикӑра пурӑнакан чӑвашсенчен. Тӑнлӑр чи малтанах, тӑванӑмӑрсем, кунта ларакансем те, пире куракансем те. Ҫурри ытла чӑвашла калаҫма ҫырма пӗлместпӗр эпир. Эпир тетӗп. Мӗншӗн тесен пирӗн тӑванӑмӑрсем те кӗреҫҫӗ унта. Кунта ларакансен пурин те тӑванӗсем пур, вӗсенчен хӑш-пӗрисем каллех чӑвашла пӗлмеҫҫӗ. Анчах вӗсем чунӗпе чӑваш. Ну, инкек вӗсем, вӗренеймен калӑпӑр Шупашкарта. Анчах та вӗсем вихе чӑваш историйӗпе, чӗлхе культурипе чунне ыраттарса калаҫас килет. Ҫавӑнпа та пӗртте хурламастӑп, калӑпӑр Геннадий Ильич передачисем чӑвашла-вырӑсла пулнӑшӑн. Унта вихе передачисенче чун ыратӑвӗ чӑваш пирки. Истори. Эпир мӗн тума ҫухатнӑ ҫак пахалӑхсене? Эпир мӗншӗн ҫухатнӑ хамӑр элитӑна? Пирӗн чӗлхе мӗншӗн ҫухалнӑ калӑпӑр? Мӗншӗн, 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 мӗншӗн? Эпир хамӑр кӑларӑмсенче, радио кӑларӑмӗсенче, эпир унта, теприсем эпир ҫак ыйтусене хуравлатпӑр. Казаковпа пӗрре интервью тунӑ чухне вӑл каланӑччӗ, 80-мӗш ҫулсенченех ӗмӗтленсе пурӑнатӑмӑр те чӑваш радиовӗ, наци радиовӗ пуласси ҫинчен тесе. Ҫавӑн пекех вӑл музыка радиовӗ, чӑваш эстрада юррисем янӑраччӑр тесе эфирта. Кунта Алексей тӗрӗсех каларӗ, конгрессрах пуҫланнӑ тесе. Ун чухне чун ырататчӗ ӗнтӗ, мӗншӗн тесен музыка ҫыракансем пур, анчах юррисене ниҫта та кӑтартма ҫуккӑ тенӗ пек. Ҫавӑнпа тӗрлӗ министрсемпе те вӗсем улшӑнчӗҫ те пӗр унта та питӗ нумай президентӑн ҫав кашни ҫул калакан посланине те кӗртме ыйтнӑччӗ пӗр чӑваш радио туса хурасси пирки. Унсӑр пуҫсӑр тата пӗрремӗш коммерци радиовӗсем пуҫланчӗҫ те радиомиксра ҫав сансӑр шоун юс тесе хит-парад чӑваш юррисенчен йӗркеленӗ хит-парад туса пыраттӑмӑрччӗ. Эп шутлап, вот радио паян пирӗн пурри вӑл питӗ нумай усӑ парать чӑваш музыкине аталантарма. Мӗншӗн тесен радио пулмасан хӑвна валли ҫырса ларан, юрласа ларан килте, тек никам та илтместнӗ. Ҫавӑнпа тепӗр савӑнӑҫлӑ япала пур. Кӑҫал эпир тӑван радио ӗҫле пуҫларӗ пирӗн. Кунта вот Александр Николаевич ларнӑ май ман питӗ ӑна ыйтас килет. Ҫав тӑван радио та ҫав наци радио пекех чӑвашла пултӑр тесе калас килет ман. Вӗсен хушшинче вот эпир калатпӑр мӗнле аталану пырать вӑл. Конкуренци пулсан малалла япала аталанать. Вот ман ҫав икӗ радиона пӗр-пӗринпе питӗ ӑмӑрттарас килет. Хӑшӗн эфирӗнче лайӑхрах юрӑсем янӑраҫ тесе, хӑшӗн эфирӗнче лайӑхрах передачӑсем пулаҫ тесе. Вара ҫынсем итле пуҫлаҫҫӗ. Вот Александр Николаевич хӑйне те калап, ҫавӑнта мӗнле мӗншӗн тесен урӑх ҫӗрте Америкӑра, Францинче чӑвашла тумаҫҫӗ никам та. Пӗр компанире икӗ радио. Эп сана мӗн тӑвасшӑн, пӗр япала ыйтасшӑн. Вот хальхи вӑхӑтра тӑван радио ҫапла тейӗпӗр. Халӗ вот наци радиовӗпе вот эсир композиторсен пӗрлӗхӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ май мӗнле юрӑсем ярасси пирки сирӗнпе вот калӑпӑр Олег Иванович канашлать-и? Эсӗ вӗсем пек ҫав енӗпе калаҫатӑн-и? Ну, эп ытлашши калаҫмастпӑр пуль. Калаҫма Олег Ивановичӑн вӑхӑт та ҫук. Эп шутлап, музыка питӗ вӑйлӑ аталанса пырать тесе. Вот ҫак 5 ҫул хушшинчех эп хам итлеп те ҫӗнӗ-ҫӗнӗ юрӑҫсем тухаҫҫӗ. Ҫӗнӗ-ҫӗнӗ юрӑсем. Радио пулман пулсан вӗсем, эп шутлап, ну, ҫырмасть тесе. Кунта вот Николай Николаевич сан сӑмахна малалла тӑсса. Пӗрремӗшӗнчен каласа хӑварасшӑн ҫапах та пирӗн икӗ радиостанци, эпӗ хальлӗхе тӑван радио пирки калаҫасах мар терӗм, калаҫасах темерӗм, мӗншӗн тесен вӑл пирӗн ҫуралчӗ икӗ уйӑх каялла ҫеҫ, вӑл пӗрремӗш утӑмсем тӑвать, ну, вӑл хула шайӗнче, унччен пирӗн шел пулин те наци радионе Шупашкар хулинче итлеме май ҫукчӗ, Шупашкарта халӑх йышлӑ пурӑннине пӑхмасӑрах. Тӑван радио вара вӑл шӑпах та Шупашкар хулинче, Ҫӗн Шупашкарта тата ҫак хуласен ҫывӑхӗнчи тӑрӑхра янӑрать. Унӑн, ну, вырӑсларах каласан, формачӗ тейӗпӗр, паллах, кӑштах урӑхларах. Унта ӗнтӗ ҫак шӑпах юрӑ-кӗвӗ, эстрада, ҫамрӑксем ытларах итленине шута илсе эпир унта кӑштах урӑхларах пӑхатпӑр. Анчах та вӑл та ку та ҫак юрӑ-кӗвӗпе ҫыхӑнтарса ҫакна калас килет. Ман шутпа вот тата тепӗр пысӑк пӗлтерӗшӗ наци радиовӗн. Унччен кирек мӗнле юрӑ та вӑл ҫырнӑ та хӑй тӗллӗн ҫыракан пирӗн композиторсем, кӗвӗҫсем те нумай, хӑй тӗллӗн сӑввине ҫыракансем те чылайӑн, хӑйсемех тухса юрлаҫ. Ҫак юрӑсен пахалӑхне ӳстерме май пачӗ тесе калас каласах килет. Мӗншӗн тесен вот эпир юрӑсене илсе килеҫ пирӗн, эпир ҫапах та суйлатпӑр вӗсене. Кашни юрах эпир эфира кӑларса ямастпӑр. Халь терех тунӑ тӑван радиора вара унта ытларах ӗнтӗ янраҫ хальхи эстрада юррисем, унта тата пирӗн ытла ҫивӗчрех эпир хӑйраса, якатса кӑларнӑ юрӑсене ҫеҫ. Мӗншӗн тесен вӗсем ӗнтӗ халӑх хушшинче тӗрӗс юрӑсем, тӗрӗс тесе калама ҫук ӗнтӗ юрӑсем, тӗрӗс е тӗрӗс мар юрӑсем пулмаҫҫӗ, анчах та професси шайӗнчен вӗсем. тивӗҫлӗ шайра тӑччӑр. Шӑпах ҫав юрӑсене сӑмах енчен те, текст енчен те тивӗҫлӗ шайра. Николаевич, а вот кунта шӑпах тепӗр ыйту ҫуралать. Пӗтӗм тӗнче опычӗ кӑтартать ҫав япалана. Чарт текеннине лекес тесессӗн, ахае пирӗн Раҫҫей радиовӗнче те, ытти радиокомпанисенче те укҫа тӳле те тӳрех пӗрремӗш вырӑна хӑпарса ларан тесе калаҫҫӗ. Сирӗн ун пек япала пулса иртмесе компанире? Ҫакнашкал эпир ирттернӗ чухне те ӑмӑрту евӗрлӗ рейтингсем, хит-парадсем ирттернӗ чухне те эпир хамӑр татса памастпӑр, пирӗн итлекенсем татса параҫҫӗ. Вӑл пӗрремӗшӗнчен СМС-хыпарсем ярса татса параҫҫӗ е телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтереҫҫӗ хӑйсен хыпарӗ. Ҫавна шута илсе тӗпе хурса эпир тӑватпӑр, мала кӑларатпӑр вӗсене. Ну, ҫав вӑхӑтрах пирӗн цензура мар вӑл паллах, анчах та йӗркеллӗ япала пирӗн радиора пур унта хӑйне евӗрлӗ пултарулӑх канашӗ. Вӗсем пӑхса тухаҫҫӗ, итлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа тепре калап, лайӑххисенчен лайӑххисене суйласа эфира кӑларма тӑрӑшатпӑр. Вот шӑпах ҫав япала ҫинчен ыйтасшӑнччӗ те, ҫав пултарулӑх канашӗ худсовет текенни ӗнтӗ вӑл. Радиора кӑна мар, тен, ытти ҫӗрте те шӑпах ҫитсе ҫитмест паян пек туйӑнать. Вот литературӑра та, телевиденинче те калӑпӑр, ҫавӑн пекех театрта та критика та ҫитмест ҫапла вӗт. Тен, кӑштах хирсе илекен те тейӗпӗр кирлӗ хӑш-пӗр чухне. Питӗ лайӑх ыйту хускатрӑр. Эсир ӑнланӑр, паян чӑваш эстради мӗнле шайра? Ҫапла вӗт. Паян театр мӗнле шайра, паян литература мӗнле шайра, унтан пысӑк шайра чӑваш наци радиовӗ пулма пултараймасть. А мӗнле пулма пултараймасть? Мӗншӗн тесессӗн эпир литературӑна хамӑр эфира кӑларатпӑр. Мӗншӗн тесен эпир поэзие хамӑр эфира кӑларатпӑр. Мӗншӗн тесен эпир хамӑрӑн классикӑна, симфоние кӑларатпӑр, капеллӑна кӑларатпӑр. Капелла мӗнле шайра? Чӑваш наци радио ҫавӑн пек шайра. Хоть ҫӳллӗрех шая ҫӗклес тесессӗн ҫав шӑпах ҫав канаш текенни пулӑшать. Шел пулин те, эстрадӑра та чи лайӑххине паян чи-чи лайӑххи тесе калама май ҫук. Шел пулин те. Пирӗн чӑваш эстрадин шайӗ пирки чӑнах шавламалли нумай. Тен, уйрӑм передача, уйрӑм кӑларӑм тӑвӑр пур пирки. Эп Николай Ниловича унта эксперт пулса тепӗр хут чӗннӗ пулӑттӑмччӗ шӑпах ҫав кӑларӑма. Эксперт, да, эксперт пулнӑ май пӗр-ик сӑмах калам-ха. Ку ман шутпа хальхи передачӑра шалти учреждени политикине кӗрсе каймалла мар. Кунта вӑл ӑна сӳтсе явмалла та мар. Пӗтӗмӗшле пирӗн хамӑрӑн наци радиовӗн хӑйӗн пӗлтерӗшӗ пирки калаҫатпӑр. Ҫапла те. Пӗтӗмӗшле илсен, вот Алексей Петрович те каларӗ, тӑхӑрнӑмӗш ҫултан пуҫласа иртнӗ ӗмӗрхи тӑхӑрнӑмӗш ҫултан пуҫласа хальхи вӑхӑтчен, калӑпӑр, идея шайӗнчен ҫак проект йӗркеленсе кайни пирки пӗтӗмӗшле 20 ҫул иртсе кайрӗ. Ҫапла те. Радио пилӗк ҫул тултарать. Ҫав вӑхӑтрах ҫак вӑхӑт хушшинче унта радиомикс текен Николай Нилович каларӗ, усламҫӑсем йӗркелесе янӑ кӗске хумсем ҫинче ӗҫлекен радио та ӗҫлесе илчӗ. Вӑл хӑй йӗркелесе пурӑнаймарӗ, вилсе кайрӗ ҫапла те. Ну, паллах, ӗнтӗ Кунта каласа хурма да. Юрий Николаевич, кунта вӗсем пысӑк ӗҫ турӗҫ вӗсем. Самакин, Самакин, Лариса Васильева. Кӑтартса пачӗҫ. Кӑтартса пачӗҫ, мӗнле йӗркелеме пулать. Ҫапла. Пилӗк ҫул. Пилӗк ҫул хушшинче камран та пулин ыйтсан, вот калӑпӑр, ман аттерен ыйтсан, е аннерен, е ытти вот кам ялта пурӑнать, вот ыйтса пӑхӑр-ха, радиосӑр пурӑнма пултаратӑр, наци радиосӑр пурӑнма пултаратӑр. Наци радио ҫывӑхран та ҫывӑх ҫын пулса карӗ, юлташ пулса карӗ хальхи вӑхӑтра. Кӑларӑма хутшӑнакансен ҫарне курсан та ӑнланап-ха паллах. Пурӑнаймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пӗтӗмӗшле илсен вӑхӑтра ҫуралнӑ ача халь вӑй илсе ҫитрӗ. Вӑй илсе ҫитрӗ, унӑн халь аталанмалла та аталанмалла. Енчен те сӑмахран халь вот питӗ тӗрӗс каларӑр, конкурент пулса кайрӗ, тӑван радио, ун конкурент пулмалла, вара вӗсем тата вӑйлӑрах пулаҫҫӗ. Ман шутпа, пирӗн енчен, вот калӑпӑр, ученӑйсем енчен, вот Виталий Григорьевич Родионов терӗмӗр, пирӗн кунта ларать, вӑл та эпир сирӗншӗн партнер пулса ӗҫлетпӗр эпир. Пирӗн ученӑйсем ӗҫлеҫҫӗ, пӗрле передачӑсем тӗрлӗ передачӑсене хутшӑнатпӑр, ялан пулма хатӗр. Апла пулсассӑн калӑр-ха тархасшӑн. Ну вот шӑпах халӗ эпир ҫав шай пирки калаҫрӑмӑр. Кӑларӑмсен шайӗ, юрӑ, эстрада юррисен шайӗ пирки. Ҫав эталон пултӑр тесессӗн пилӗк ҫула ҫитнӗ наци радио хайе мӗн тӗлӗшпе эсир пулӑшма пултарнӑ пултӑрччӗ тӗпчевҫӗсем? Ну, эпир кӑштах хамӑр енчен кӑштах ҫеҫ пулӑшма пултаратпӑр. Эпир пирӗн ученӑйсем вӗсем иртнӗ пулӑмсене тӗпчеҫҫӗ. Иртнӗ пулӑмри пуянлӑха эпир хальхи вӑхӑтра хамӑр халӑха кӑтартса кӑларса кӑтартатпӑр. Ҫапла те. Ҫав вӑхӑтрах, ман шутпа, радион функцийӗ кӑштах урӑхларах. Вӑл ун формачӗ, динамика формачӗ. Унӑн формачӗ вот паян мӗскер вот. Тӑвас килет, ҫавна тутармалла япала. Вот кӑна питӗ лайӑх. Ҫапла-хӗ. Эпир Вот калӑпӑр, вот калӑпӑр, эпир калама мухтанма пултаратпӑр. Пирӗн пуянлӑх вот аттере, асаннере тата тата ыттисен несӗлсенче ҫапла те. Енчен те халь калӑпӑр Мускава каякан ҫамрӑк чӑваш ачине мӗнле пурӑнма вӗрентмесен, ҫапла сӗнмен, вот сӗнмес, эпир сӗнместпӗр хальлӗхе, мӗнле хӑйне хӑй чӑвашра тӑрса юлмалли картаран тухсан та каялла кӗмелӗх сӑлтавӗ пултӑр тесе ҫапла те. Вӑл каять те таҫта вот ытти культурӑна курса ирӗлсе кайма тӑрӑшать. Ҫав япаласене сӑмахран хальхи вӑхӑтра кирлӗ. Вот радио пек эффективлӑ инструмент инструмент ҫуккӑ. Мӗншӗн тесен радиона хуть те ӑҫта итлеме пулать. Машина руль умӗнче пыратӑн, итлетӗн ҫапла те. Тата ытти ӗҫ тӑватӑн, калӑпӑр пахчаран тухрӑн, микрофон лартса пур та итлетӗн. Телевизор пӑхас пулсан пӑхса лармалла Хаҫат вулас пулсан тытса вуламалла ҫапла те. Унӑн ӗҫ хушшинче итлесе, тӑнласа эпир хамӑр ӑша хывма пултаратпӑр килӗшекен япалана. Ҫавӑнпа та питӗ лайӑх япала. Эпир канатпӑр, вӗсем ӗҫлеҫҫӗ тенӗ пек. Ҫапла реклама. Прокопьев ӗҫлет, Магарин ӗҫлет, эпир канатпӑр. Вӑл питӗ лайӑх япала. Эпир ҫав вӑхӑтра. Акӑ пӑхӑр-ха, эсир ӑчка? Люба. Мана хӑлхаран калать, Елчӗкри пирки атьӑр-ха. Эпӗ Елчӗк районӗнчен, Аслӑ Елчӗкрен. Ҫавӑнпа та пирӗн Аслӑ Елчӗк ялӗ вӑл пысӑк ял. Тӗп лапамра пирӗн радио лартса хунӑ ҫынта, пӗтӗм ялӗпе янрат. Анчах та ҫак ҫӗнӗ ҫурта куҫнӑ хыҫҫӑн темшӗн ҫавӑнта пирӗн Чӑваш наци радиовӗ калаҫма чарӑнчӗ. Аслӑ Елчӗк ялӗ вӑл тутар ялӗпе ҫывӑх тӑратпӑр эпир. Халь пирӗн ҫынта тутар калаҫать. Юрисем янраҫҫӗ. Тутар кӑркаларӑмсене итлетӗр, чӑвашӑнни ҫук. Аха. Ҫавӑнпа та вот мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши ҫак тесшӗн? А радио итлеме эпир вот килтесӗр халь пралуксем ӗлӗкхи пек ҫакса пӗтерместпӗр тетӗр те. Ну, пирӗн ҫам пек пралук ҫакма лекетех ҫурт пӳртре эпир. Ҫам пек пралуксем ҫака-ҫака радио итлетпӗр. А енчен те халь те ҫавӑн пек. Хуравлама пултаратӑр-и? Урӑхла каласан. А енчен те ун пек итлеме май ҫук чухне вара интернетпа итлетпӗр ӗнтӗ. Аша калаҫ. Интернет пурин те ҫук. Мӗн калама пултаратӑр? Ватӑ ҫынсен вӗт-ха интернет ҫук кашнинче. А тата тепӗр япала каласа парам-ха, тен, камшӑн вӑл шӳтлӗ те пулма пултарать пуль, но унта кулмалли нимех те ҫук кун ҫинче. Ӗҫе кайнӑ чухне хӗлле ӗнтӗ вӑл ҫак наци радиовӗ сирӗн ҫӗнӗ ҫурта куҫиччен кашни ирхине ӗҫе кайнӑ чухне пӗр ватӑ арҫын, ну, аслӑ ӑрри ҫын тесен тӗрӗсрех пулать пуль, каллӗ-маллӗ утса ҫӳрет, аллине хыҫалла тытнӑ ҫын пек утса ҫӳрет. Пӗр кун куртӑм ҫак ҫынна, тепӗр кун куртӑм, шухӑша карӑм. Хӑю ҫитерсе ҫак ҫын патне пырса ыйтрӑм. Эсир мӗншӗн ҫакӑнта кашни кун туха-туха тӑратӑр-ха теп. Эсир кам ӗҫе миҫере кайнине пӑхса тӑратӑр, сире кирлӗ-и ҫак ӗҫ теп. Ҫук, хӗрӗм, тет. Эпӗ ӑна ӑна пӑхма тухман, тет. Эпӗ ирхи кӑмӑл итлетӗп ҫакӑнта тухса, тет. Мӗншӗн тесен манӑн килте радио тытаймасть, тет. Эпӗ ҫакӑнта тухса радио итлеп, тет. Вот ват ҫын вӑл ӳркенмесӗр ҫавӑнта тухса радио итлет. Ман ҫав тери алӑ ҫупас килет. Арсений Николаевич, пӗр-ик сӑмах калама пултаратӑр-и? Тӳрех калама пултаратӑр-и? Ҫакна хуравлама пултаратӑр-и? Кунта пӑхас пулать хӑш ялта пулнине Елчӗкре терӗ ҫапла-и? Аслӑ Елчӗк. Аслӑ Елчӗкре. Паллах ӗнтӗ, эпир урӑх ҫурта куҫнипе ахӑртнех ҫыхӑнман ку. Мӗншӗн тесен пирӗн эпир пӗр урӑх ҫӗре куҫни пирӗн ҫак антеннӑсем, вӗсем сигнал паракан антеннӑсем пирӗн ҫавсемех юлнӑ. Ҫавӑнпа улшӑнма кирлӗ марччӗ. Унта ахӑртнех урӑх сӑлтавсем пулма пултараҫҫӗ. Кайса килес пулать. Тӗпчес пулать. Кайса килес пулать. Лере тытакансем тата ретранслятор текеннисем пирӗн сирӗн пур-и унта? Е тӳрремӗн пырать-и? Пӑхас пулать, калама ҫук. Пӗлетпӗр, эпир пӗр ирхи кӑмӑл кӑларӑмра та ҫак ҫӗнӗ ҫурта тухнӑ куҫнӑ хыҫҫӑн хӑйне евӗрлӗ ыйту хурав ирттернӗччӗ. Халь ҫӗнӗ ҫурта куҫнӑ хыҫҫӑн сирӗн радио еплерех тытма пуҫларӗ? Ӑҫта илтӗнет, ӑҫта илтӗнми пулчӗ тесе. Пирӗн пата питӗ нумай шӑнкӑрав килчӗ. Чӑнах та пур ку Александр Николаевич директор пулса киличчен ку хыпара хӑйне евӗрлӗ ҫыру ҫырсах тӑратнӑччӗ хамӑр ертӳҫӗсем патне. Елчӗкре, Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче тата ҫав-ҫав районӗсенче ҫак ҫурта куҫнӑ хыҫҫӑн радио япӑх калама пуҫларӗ тесе. Тесе пурӑн пек сӑлтав. Хӑш-пӗр районсенче ытларах, лайӑхрах калама пуҫлани сисӗнет вӑл, хӑш-пӗр районсенче япӑхрах калама пуҫлани пур. Сӑлтавӗ Елчӗк тӑрӑхӗнче УКВ хумпа тытаҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ. Тен, ҫакӑнта Йӗпреҫре ӗҫлекен ретранслятор юсавлӑ. кивелсе пынипе те ҫыхӑннӑ пуль. Анчах та апла пулсассӑн Елчӗксен хӑйсен кӑна нуша курмалла мар, тен, эсир хӑвӑр та хӑвӑр енчен ыйтса пӗлме тӑрӑшӑр. Эпир чипер хӗрсене, хӗрарӑмсене сахалтарах сӑмах паратпӑр паян, каҫарӑр. Радиона хоть хӑш вӑхӑтра итлеме май пурри ҫинчен хушса калас тенӗччӗ Юрий Николаевич хыҫҫӑн. Мӗншӗн тесен ку эрнере кӑна Ҫеҫпӗл Мишши музейне Ҫӗрпӳ ҫынни Анатолий Федорович пенсионер кӗрсе тухрӗ. Вӑл калать, эп тет наци радионе кунӗн-ҫӗрӗн итлетӗп, пӳртре те итлетӗп тет, урамра тата тет тепӗр радио курман тет, урама тухсассӑн, ӗҫлеме тухсан эп чарӑнмасӑр итлетӗп ӑна тет. Питӗ савӑнтарса ячӗ. Вара ӗҫленӗ вӑхӑтра та, каннӑ вӑхӑтра та кӑштах ӗҫлеп-ӗҫлетӗп те, чарӑнса тӑратӑп та кӑштах канмашкӑн, ара итлесех ларап, чарӑнсах итлесе ларатӑп наци радионе тет. Питӗ аван передачӑсем хатӗрлесе кӑтартаҫ тет. Вара сирӗн ҫавӑнта тет Ҫеҫпӗл Мишши ҫырӑвӗсем пирки питӗ лайӑх передача хатӗрлесе кӑтартрӗҫ те чарӑнса итлесе лартӑм вӗт тет, мӗнле хитре юрату тет, ӑна мӗнле лайӑх тума пӗлтӗр тесе питӗ мухтаса хӑварчӗ. Вара ҫав ҫырӑвӗсем мала тата мӗнле вулама пулать-ши тет, халиччен Ҫеҫпӗл Мишшин юратӑвӗ ҫырӑвӗсем ҫинчен нумайӑшӗ пӗлмен те, кунта пенсионер ятарласа килсе ыйтса ҫав ҫырӑвӗсене вулама текстсене илсе кайрӗ. Вот радион вӑй-халӗ мӗнле, вӑй-хӑвачӗ мӗнре, ҫавна калас килет. Вӗсем эпир хамӑр туса ҫитерейменне пире пулӑшаҫҫӗ ҫак туса ҫитерме ҫак ӗҫе. Мӗншӗн тесен пирӗн ӗҫ тӗллевӗсем вӗсем пӗр пекех. Чӗлхене аталантарасси. Ҫак пилӗк ҫул тултарнӑ май Чӑваш наци радиовӗ эпир ҫак уява халалласа, шӑпах ҫак саманта халалласа анлӑ программа йӗркелерӗмӗр, палӑртрӑмӑр тумашкӑн. Унта, паллах, вӗсенчен пӗр пунктчӗ, пӗр статья. Ҫакӑнта районсене тухса ҫӳресе халӑхпа тӗл пуласси. Эпир ӑна марафон тесех ят патӑмӑр. Ҫак ӗҫе шанса патӑмӑр хамӑр. Ӗнтӗ шанчӑклӑ ҫынни, яваплӑ ҫыннине палӑртса кашни ӗҫӗпе тӑватпӑр ку программӑна пурнӑҫлатпӑр. Районсемпе тӗл пулассипе пирӗн яваплӑ Владимир Евгеньевич Егоров аслӑ редактор. Ман ӑна сӑмах парас килет, мӗнле пулса иртет ҫак ӗҫ-пуҫ? Олег Иванович, эсир кашни районтах ирттересшӗн? Кашни районтах ҫулталӑк тӑршшӗпе. Авторне тархасшӑн, йӗркелесе пыракан ҫынна тархасшӑн. Паллах, ҫакӑ питӗ кӑмӑллӑ пулӑм темелле. Мӗншӗн тесен эпир халиччен радиоитлекенсем патне тухса курман. Хамӑр кӑларӑмсене районсене кайса килсе хатӗрлетпӗр те вӑл эфира каять. Пире халӑх курмасть, вӑл туять кӑна сӑмахлӑх, сасӑ урлӑ. Кунта вара чӑннипех те куҫа-куҫӑн эпир тӗл пулатпӑр районта пире итлесе пурӑнакан ял ҫыннисемпе, хресченсемпе, тӗрлӗрен профессиллӗ шайра ӗҫлекен радио итлекенсемпе. А эпир сире мӗнле ӑмсанатпӑр радиора ӗҫлекенсене пӗлетре? Телевиденинче кунта тумланмалла, сӑрланмалла тейӗпӗр, а радион... А Таня ун пек кӑна мар. Радион ҫапах та ун ҫӑмӑлрах мӗнсем те пур. Эпир коллектив... Сӑрланма вӑхӑт ҫук. Тахҫан калаҫнӑччӗ, калӑпӑр, эпир калатӑпӑр хаҫат ӗҫӗсем, журналистсем мӗнлерех тесе. А ведь тӗрӗссипе каласан радион халь эсир каланӑ пек никам та курмасть. Калӑпӑр, ваннинче выртса, тинӗс хӗрринче выртнӑ пек туса шӑмпӑртаттарса интервью илме те пултаратӑр тесӗр. Тӗрӗс, паллах, пирӗн кун пекки хурал пӳртӗнче пулнӑ. Атӑл хӗрринче пулӑра пулӑҫсемпе хурал пӳрчӗ ирттеретпӗр тесе эпир студире ларса кун пек ирттернӗччӗ пулӑ тытнӑ тесе. Ну, ку кӑшт айккӑн кайни-ха ӗнтӗ. Радио итлекенсем тӗрлӗрен шайри Е вӗсем хӑйсен пурнӑҫ опычӗпе те тӗрлӗрен шайра, ҫамрӑккисем, ваттисем пурте пӗр шухӑшлӑ, пӗр туйӑмлӑ. Чӑваш наци радио пурри вӗсене савӑнтарать. Вӑл темле килте ҫын пур пек кунӗпех калаҫса ларать теҫ. Теприсем патне каятӑн та хальхи вӑхӑтра фермӑра та ӗне суннӑ чухне йышлӑ ӗнесем унта чылай. Ҫавӑнта фермӑра наци радио кӗрлет, юрӑсем вара сӗт лайӑхлантарать теҫҫӗ. Эпир тем пек вӗсенчен питӗ кирлӗ ыйтусем, сӗнӳсем ҫапла кӗтетпӗр ӗнтӗ. Анчах вӗсен ытларах тав сӑмахӗсем. Тавах сире теҫ, эсир пурришӗн, кӑларӑмсем хатӗрленӗшӗн. Кашни тӗрлӗрен журналистсем те пирӗн тӗрлӗрен кӑларӑмсем хатӗрлеҫ. Паянхи вот ҫамрӑксене те тав тӑваҫҫӗ вӗсем. Ӗнерхи студентсем паян питӗ калӑплӑ кӑларӑмсем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫав та савӑнтарать. 24 сехет ӗҫленӗ май ытларах вӗсем мӗнле кӑларӑмсене кӗтеҫҫӗ? Вот мӗнлерех сӗнӳсем памаҫҫӗ ҫавсем пирки кун пек кӗртӗвӗр тесе, ку темӑпа тесе? Ытларах сӗнӳсем ӗнтӗ кӑшт ҫав техника шайӗнчен кӑна. Шӑп тарӑннӑн шухӑшлав енчен илес пулсан вӗсене кӑларӑмсем питех те килӗшеҫҫӗ. Жанрсем тӗлӗшпе чӑнах та каларӗ Олег Иванович тӗрлӗрен тесе. Килет, эсир паракан ыйту ҫине ҫапла хуравлатӑп. Юрӑ-кӗвӗ пирки калас пулсассӑн сӗнӳсем пур. Мӗншӗн ҫавӑн пек юрӑсем, эстрада юррисем паратӑр? Йӑлӑхтарса ҫитерчӗҫ. Эсир ӑнланатӑр ӗнтӗ, чӑвашла та мар сӑмахӗсем. Мӗнле чӗлхепе каять вӑл сирӗн? Сӑмах купи. Ҫапла. Кӗвӗ тӗлӗшӗнчен, паллах, вӑрланӑ кӗвӗсем вӗсем сӑмахне тупнӑ та, ҫырнӑ та пӑнтӑр-пӑнтӑр теҫҫӗ. Ӑна палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем халӑх кӗввисене, халӑх сӑмахлӑхне итлесшӗн, халӑх юррисене итлесшӗн. Ҫавна май сӗнӳпе тухаҫҫӗ вӗсем. А вот шутлӑр-ха интереслӗ, Олег Иванович, каҫартӑр-ха манса касрӑн хӑрап шухӑшӑма. А вот ҫав япӑх эстрада хамӑрӑн тӑван халӑх культури патне халӑхран тухни патне илсе ҫитерни вӑл лайӑх пулӑм вӗт хӑйне. Пӗрисем калаҫҫӗ, чӗлхене упрама пулӑшать. Эстрада та лайӑх енӗ пур, чӗлхене, чӑваш чӗлхине упрама пулӑшать. Ан тив, ҫав шайра пултӑр. Юрать. Ҫав шайра пултӑр тет, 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 тет. Эпир кунпа килӗшместпӗр. Эпир кунпа килӗшместпӗр. Халӑх мӗншӗн тесессӗн ӑнланать, халӑха улталаймастӑн. Мӗн лайӑх, мӗн япӑх, пирӗнтен кӑларӑма тӑвакансенчен, ак ҫакӑнта пухӑннӑ ҫынсенчен лайӑхрах та пӗлет. Савӑнса ларап ҫавӑн пек хитре передача йӗркеленӗшӗн. Ну, тивӗҫлӗ, мӗншӗн тесен радио пилӗк ҫул, вӑл пирӗншӗн ача пилӗк ҫула ҫитнӗ пекех, мӗн тери ӳссе пырать, хамӑр ӗҫ курӑнса пырать, пурте пӗрле тӑвакан ӗҫ. Эпӗ мӗн каласшӑн? Вот музыка пирки, эстрада пирки нумайрах калаҫу пулчӗ те, Олег Ивановичӑн передачи ҫав ҫичӗ юрӑ текенни мана питӗ килӗшет. Вот артисчӗ унта, композитор, ытти ҫынни тухса калаҫать. Вӑл пӗрре эпир ҫав ҫынпа паллашатпӑр, ун чунне пӗлетпӗр. Вӑл мӗнле шухӑшлани, ун пултарулӑхне сцена ҫинче ҫеҫ мар, кунта ӑнсӑртран ыйту пама юратать Олег Иванович. Мӗнле хуравлать ҫын, ҫаврӑнса тухать-и, тухаймасть-и, эп хӑлхатра, о, куҫӑм пек ҫын иккен, о, тесе ларать. Е унта кунтан пулмасть иккен тен. Спектакльте те курас килмест ку ҫынна. Ҫавӑн пек шухӑшсем те пулаҫ. Ку пӗрре. Вот эпӗ шухӑшлатӑп та, литература енпе те ҫакӑн пек передачӑсем кирлӗ мар-ши тесе. Апла пулсан эсир унта питӗ хитре тишкерӳсем пур. Сӑввисене вот ку капларах, ку капларах. Теприсем хирӗҫлеҫҫӗ, апла мар, вот килӗшет теҫ, килӗшет. Олег Иванович калать, ну сува ҫавӑн пек вӗт ӑнланмалла. Ана мана кӗвви килӗшет тет. Вот ҫавӑн пек япаласем чӗрӗлӗх кӗртеҫҫӗ. Ман шутпа, чи кирли чӗрӗлӗх, тӗрлӗ шухӑшлӑх. Мана питӗ савӑнтарать халь Валя Громова. Миҫе программа, миҫе передача вӑл ертсе пырать литературӑпа. Юрату пирки те писательсен юратӑвӗ. Унсӑр пуҫне пултарулӑх ҫулӗпе те тӗлӗнсе каймалла. Мӗн чухлӗ передача мана пусахласах ӗҫ вӑхӑт пур-и ҫук-и лекцине каймалла, лекцине улӑштарап, Вальӑпа кайса калаҫап. Вот Деменцова пултаруллӑ, питӗ тӗлӗнмелле лайӑх хитре передача ертсе пырать. Анчах та ман пӗр сӗнӳ пур, юлташсем. Вот пирӗн вӑл пӗлместӗп, тӗн каналӗ пур-ха вӑл, ҫав тӗн япалисене асӑрханарах парас пать. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен тӗрлӗ конфесси, тӗрлӗ чӗлхе тетпӗр. Ҫавӑнпа та пӗр тӗне ҫӗклесе теприне мӗн туса вот культура ҫынна пӗрлештерет, тӗн уйӑрать. Ӑнланатӑр-и? Ҫавӑнпа та культура ҫинчен нумайрах. Тутар культури, чӑваш культури, ытти халӑхсен культури. Тӗн ҫинчен мар. Тӗне кӑштах мала лартнинчен пытарас пать. Мансем пек шухӑш. Тин ҫеҫ калаҫрӑмӑр, пӗтӗмпех программӑсем хальпа чӗннӗ хӑнасем те ытларах ҫав тӗлӗшпе ӗҫлекенсем ҫав енӗпе культурологи тематикипе ӗҫлекенсем. А вот калӑр-ха чӑнах та ӗҫсӗрлӗх тематики, Мускавсенче ӗҫлесе пурӑнакан ҫынсем, кунта киле пӑрахса каякансем, ҫав, ҫав ыйтусемпе эсир программӑсем тӑватри? Ҫавӑнта ҫухалса ҫӳрекен чӑвашсемпе ҫыхӑнса телефонпа мӗнпе сирӗн вӗт май пур. Ҫакӑн пек кӑларӑмсем тӑватри? Калатӑп, эпир хамӑрӑн кӑларӑмсене ҫакнашкал йӗркеленӗ. 35 проценчӗ, 30-35 проценчӗ пирӗн музыка тата кулӑш, савӑнтару, хавхалантару кӑларӑмӗсем. Унтан тепӗр 30 проценчӗ экономика, социаллӑ пурнӑҫ па ҫыхӑннӑ кӑларӑмсем. Ҫак экономикӑра, социаллӑ пурнӑҫра ӗҫсӗрлӗх темипе калаҫма пултаракан ҫынсем паян, енчен экспертсене чӗнес пулсассӑн, вӗсем чиновниксем ытларах, ҫапла вӗт? Эпир кунта пухӑннӑ халӑх, эпир вӗт-ха пултарулӑх интеллигенци, творчество интеллигенци кунта лараҫҫӗ. Вӗсем ытларах культурологи, культура, поэзи, литературӑпа ҫыхӑннӑ ҫак ҫынсем. Анчах та вот ку енӗпе калаҫас пулсассӑн пирӗн ытларах вырӑсла кӑларӑмсем тухаҫҫӗ. Социальный вопрос. Обозреватель текен кӑларӑмсем, Тема дня, Тӗплӗ калаҫу пур, паллах, кун пек чӑвашла та вырӑсла тухакан кӑларӑмсем те пур. Вӗсем экономикӑпа та ҫыхӑннӑ, вӗсем медицинӑпа та ҫыхӑннӑ, вӗсем вӗрентӳ отраслӗпе те ҫыхӑннӑ. Пур енлӗ, пур ҫул-йӗрпе каякан передачӑсем паян пур. Ятарласа Леша студента чӗнсе илтӗм. Леша хулара ӳссе ҫитӗннӗ. Вот. Кукамӑшӗ, асламӑшӗ вӗрентнипе ҫавӑн пек чӑвашла вӗреннӗ вӑл. Малтан пӗр сӑмах та пӗлмен. Тата наци радиовӗ вӗрентнипе. Тата наци радио пулӑшнипе. Хӑйне калаҫтарӑр тархасшӑн. Тархасшӑн. Чӑнах та, кунта вот радио итленӗ май кунта пурне те куратӑп, тӗлӗнмелле чӑнах пӗрремӗш хут пурне те куратӑп, кам радиопередачӑсене ертсе пырать чи нумайӑшне. И ялта нумай вӑхӑт ирттернӗ май эп чӑнах та ҫуллахи вӑхӑтра, ҫуллахи кунсенче, каҫсенче пирӗн ялта, пӗлмест камӑн ҫуртӗнче, но пӗтӗм ялӗпе вот ярать радио и пӗтӗм ял уна итлет. Ман атте те ярать пахчара. Ну, радио итлесех эпир ӗҫлетпӗр, савӑнатпӑр. А каҫпа ҫамрӑксем пухӑнсан вӗсем каҫхи микс итлеҫҫӗ и савӑнаҫҫӗ. Эсир калатӑр, эстрада юррисем ну, япӑхрах кӑштах тетӗр. Ӗнтӗ, но ҫамрӑксем вӗсене килӗштереҫҫӗ тӗрӗссипе каласан. Тархасшӑн. Эп шухӑша малалла тӑсасшӑн ӗнтӗ. Вот ӑҫта кайса кӗмелле чӑвашӑн? Ӗҫе каян вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Шкула каян вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Театра каян вырӑсла калаҫаҫҫӗ, вырӑсла спектакльсем лартаҫҫӗ. Киле килен килте те вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Мӗнле вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи пек блокада. Эсир те килте вырӑсла калаҫатӑр. Эпир килте чӑвашла. Эп халь ытларах... Пӗтӗмӗшле илет. Пӗтӗмӗшле илсессӗн, аха. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Ленинграда илес пулсассӑн мӗн тунӑ? Радиопа хронометр янӑ. Тык, тык, тык-тык ҫав хронометра итлесе ҫынсем чӗрӗ юлнӑ. Вот мана та халь ҫав, ҫав самант пек, ман хальхи вӑхӑта ҫав самантпа танлаштарас килет. Эп чӑваш ҫынни радиона итлесе чӑвашла калаҫнине итлесе хоть мӗн ҫинчен калаҫчӑр вӗсем. Ӗне суни ҫинчен те, ӗне пӑрулани ҫинчен те, космоса вӗҫни ҫинчен те, экономика хоть мӗн ҫинчен калаҫчӑр вӗсем. Чӑвашла чӑваш чӗлхи, чӑваш сассине, чӑваш сасӑ янравне, вӑл ҫак сасӑ янравӗ ман чуна сиплет, мана пурӑнма, пурӑнма вӑй-хӑват парать. Пӗтӗм хампа, хампа анчах калаҫни мар вӑл, хаҫат вуласа хампа хам калаҫни, интернет пӑхса хампа хам калаҫни мар. Эп хама тӗнчепе ҫыхӑнтаратӑп, эп хам чӑн-чӑн чӑваш пулнине, мӑнаҫлӑ халӑх пулнине, пӗтӗм ҫак ҫыхӑнса тӑнине туйса илетӗп пек туйӑнать. Ҫавӑнпа, ҫавӑнпа та ялсенче, мӗнле калас, пӗлетӗп, ну, карчӑксене пӗрле йӑтса ҫӳреҫ карпӑнне, ку приемник. приемникне пӗрле йӑтса ҫӳреҫҫӗ, итлесе ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Ҫапла пултӑр. Лайӑх сӑмахсем нумай каларӗҫ, асӑрхаттарусем те нумай, паллах, сӗнӳсем те нумай. Вот ҫакӑнта пухӑнни Пире май патӑр вӑл. Кашниех шухӑшласа илтӗр. Чӑнах та эп мӗнпе пулӑшма пултаратӑп-ха наци радионе? Вӑл эпир пӗрле йӗркеленӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗ темелле. Ҫакӑнта кам ларать, пурте вӗсем тӳрремӗн хутшӑнаҫҫӗ ҫак радио ӗҫне. Владимир Геннадьевич Тяпкина питӗ тав сӑмахӗ калас килет. Хӑҫан ун патне ыйтупа пыран, вӑл пире ӑҫта та пулсан кайса килме укҫа кирлӗ пулсан пӗр сӑмахсӑрах кӑларса пулӑшма та пултарать. Хӑш чух ҫам пек те пулать пирӗн. Унсӑр пуҫне вот Алена ҫинчен те каласа хӑварас килет. Вӑл нумай вӑхӑт хушши хӑйӗн илемлӗ черчен сассипе пирӗн илеме, пирӗн радиона илемлетсе пурӑнчӗ. Халь ӗнтӗ килте отпускра. Ҫапла вӗт-ха. Ун пек ҫынсем питӗ нумай. Пирӗн Рената Волкова, сӑмахран, ҫулталӑк тӳлевсӗрех ҫак радиора ӗҫлерӗ. Радиора ӗҫлеме пуҫлас тесе. Вӑл мӗне пӗлтерет-ха? Ҫакӑнта чунтан, чунтан парӑннӑ ҫынсем ӗҫлени пирки каласа хӑварас килет. Атьӑр вӗсене тав туса алӑ ҫупар. Кунта та тепӗр ҫын. Тӗн пирки каласа хӑварма Тӗн пирки каласа хӑварма ирӗк памаллах кунта. Паллах, кӗскенрех. Мӗншӗн тесессӗн, Эсир калатӑр, вот ҫынсем мӗн калаҫҫӗ, мӗнле сӗнӳсем параҫҫӗ, вырӑсла-и, чӑвашла-и, а вот ҫакӑн пек япала халӑха кирлӗ. Халӑха тӗн программисем ҫав тери кирлӗ. Эпӗ 50 минут хушши эрнекунсерен тӳрӗ эфирта ларатӑп. Пирӗн шӑнкӑравсем. Татӑлма пӗлмеҫҫӗ. Мӗншӗн ҫак кӑларӑмах тепӗр вырӑсла памастӑр теҫҫӗ. Ун пек май ҫук тетпӗр эпир. Петр атте тӗрӗс-и? Пирӗн кӑларӑмсене епле? Манӑн тата хама сӑмах панӑ пек чухне кӑштах паллаштарса хӑварас килет. Мария Николаевна Печникова, чӑваш чӗлхи учительници, Галина Витальевна Кузьмина, чӑваш чӗлхи учительници. Вӗсем пирӗн кӑларӑмсене ялан итлесе хӑйсен сӗнӗвӗсене параҫҫӗ. Тата кам мӗнле ҫынсем ӗҫлемелле-ха пирӗн радиора? Камсем килеҫҫӗ пирӗн пата? Вот ҫав ыйту пур. Анатолий Порфирьевич кунта ларать. Ӑна сӑмах пама ыйтатӑп. Тавтапуҫ. Кунта тем пирки каларӗ те. Ну, ман шутпа тӗрӗсех, мӗне те пулсан ӗненмелле ҫыннӑн. Эпир ӗнтӗ коммунизм тӑваймарӑмӑр, ӗненнӗччӗ питӗ. Унсӑр пуҫне ни капитализм тӑваймастпӑр, йӗркеллӗ капитализм, тискер капитализмпа пурӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та мӗне те пулин ӗненмелле, ҫавӑнпа та тӗн пирки кунта япӑххи калани ҫук. Таса атте пиллет-и радиона? Мӗн те пулин хушса каласшӑн-и эсир? Тӗн йӗрки пирки эпӗ тӑватӑ ҫул кӑларӑмсем кӑларса пыратӑп. Тӑрӑшатӑп ҫак хамӑн кӑларӑмсенче ҫынсене чӑн тӗллев ҫинчен аса илтерме. Мӗншӗн тесен пирӗн пурнӑҫ ҫак тӗнчепе вӗҫленмест, чун пирӗн вилмест, эпир ӗмӗрлӗх пурнӑҫа куҫатпӑр. Ҫавӑнпа та ӗмӗрлӗх пурнӑҫа мӗнле ӗҫпе эпир куҫатпӑр, ҫавӑн ҫинчен ҫынсене шухӑшлама чӗнетӗп. Шухӑшласа пынӑ май эпир вара хамӑра йӗркеллӗ, лӑпкӑ, юратупа пурӑнтарма тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесен Турӑ вӑл юрату, юрату ҫынсен хушшинче пулсан питӗ лайӑх пулать. Вӑрҫӑ, харкашу кирлӗ мар. Тӗн йӗркипе те эпир, эп хам Патӑрьел ҫынни, Шӑнкӑртам ялӗ пирӗн ҫумрах, унта мусульмансем пурӑнаҫҫӗ. Эпир вӗсемпе килӗшсе пурӑнатпӑр, пирӗн хушӑмӑрта пӗр вӑрҫӑ та ҫук. Ҫав юрату пурнӑҫ законӗ ытти халӑхсен хушшинче те пулсан питӗ лайӑх пулатчӗ тесе шутлатӑп. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Тавтапуҫ. Радио пуласлӑхӗ ҫинчен калаҫнӑ чухне, паллах, тӗрӗсех ӗнтӗ пулас ӑру ҫинчен калаҫма, ман шутпа, ҫав кадрсене хатӗрлекен ҫынпа калаҫмаллах. Шӑпах ҫав ӗҫпе кадрсем хатӗрлессипе журналистика кафедрин пуҫлӑхӗ Данилов Анатолий Порфирьевич. Тавтапуҫ. Чӑнах та наци радио хумӗ паянхи кун ҫак уйӑхсенче хӑйӗн пӗрремӗш юбилейне ирттерни, пилӗк ҫулне ирттерни вӑл пирӗн умра пулса иртекен ӗҫ. Тата ҫавӑ савӑнтарать. Ҫак канала йӗркелесе яракансем, тытса пыракансем ытларах ҫамрӑксем. Аслӑрах ӑрури ҫынсем те вӗсене пулӑшса пыраҫҫӗ. Пирӗн студентсене илес пулсассӑн вӗсем хӑйсемшӗн ҫак канала шкул тесе йышӑнаҫҫӗ. Пултарулӑх лаҫҫи тесе йышӑнаҫҫӗ. Радио пултарулӑх лаҫҫи кӑна мар, унта экономика ыйтӑвӗсем те пур. Кунта, ман шутпа, тӗлӗнмелли те питӗ савӑнмалли тепӗр самант вӑл пирӗн республикӑра ӗҫлекен ертсе пыракансем ҫак наци кӑларӑмсене пулӑшса пыни вӑл тӗлӗнмелле пулӑм хальхи вӑхӑтшӑн. Лару-тӑру ҫӑмӑлах мар пулсассӑн та чӑваш радионе йӗркелемешкӗн, чӑваш телевиденине йӗркелемешкӗн укҫа-тенкӗ тупни вӑл питӗ лайӑх япала. Ҫавӑншӑн вӗсене те тав каламасӑр эпир паян пултараймастпӑр, ман шутпа. Алӑ ҫупсах тав тума ыйтатӑп. Ҫак чӑваш наци радио пирӗн халӑх пурнӑҫӗнче мӗнлерех вырӑн йышӑннине эп малтан шухӑшласа кайман. Кунта каларӗҫ паҫӑр, пирӗн пӗр вӑхӑт ҫак чӑваш радио ӗҫлемерӗ, чӑваш телевиденийӗ сахал кӑтартрӗ. Ҫак пирӗншӗн мӗнле пысӑк ҫухату пулнине эп ҫак чӑваш наци радиовӗнче ӗҫлеме пуҫласан, ачасемпе передать кӑларӑмсем хатӗрлеме пуҫласан ӑнланса илтӗм. Мӗншӗн тесен питӗ шел пулин те паянхи ачасем, ял ачисем пирӗн чӑвашла калаҫма манса пыраҫҫӗ. Эпир ӗнтӗ, паллах, тӑрӑшатпӑр ачасене чӑвашла таса калаҫтарма. Вӗсем, паллах, таса калаҫаймаҫҫӗ. Эпир вӗсене питӗ нушаланса ҫыратпӑр, тасатпӑр. Чӑваш ачисем калаҫнине илтсе, вӗсем мӗнле хитре чӑвашла калаҫаҫҫӗ-ха тесе, ыттисен те калаҫас килсе тӑтӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Тата мӗн каласшӑн? Эпир, паллах, ҫак ачасене итлеттерес тесе вӗсем вӗт-ха ачасемпе питӗ интереслентерме пӗлмелле темелле. Тӗрлӗ конкурссем, викторинӑсем ирттересшӗн. Ирттеретпӗр те ӗнтӗ. Пӗлтӗр виҫӗ викторина конкурс ирттертӗмӗр. Ҫав вӑхӑтрах мӗн кӑмӑла хуҫрӗ манне? Ҫав конкурс ҫӗнтерӳҫисене. хавхалантарма парнесем шырама пуҫласан пирӗн чӑвашлӑхшӑн питӗ хытӑ шавласа калаҫакан ҫынсемех вот эпӗ паян пултараймастӑп-ха, эп сире паян пулӑшаймастӑп, вот ҫавӑн патне кайӑр-ха, ҫав пулӑшма пултарать тесе калаҫҫӗ. Вӗсем телевиденипе те, пур ҫӗрте те питӗ шавлаҫҫӗ, ачасене чӑвашла калаҫтарса ӳстермелле теҫҫӗ. Анчах та пулӑшу ыйтсан таҫта кайса пытанаҫҫӗ. Эпӗ Юлия Адюкова Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗк шкулӗнчен килнӗ. Эпӗ Чӑваш наци радиовне питӗ итлеме юрататӑп. Уйрӑмах Ачалӑх урхамахӗ передачӑна кӑмӑллатӑп. Мӗншӗн тесессӗн ҫак передачӑра эпӗ хам та хутшӑнма тӑрӑшатӑп. Ҫак передачӑра ҫак передача питӗ интереслӗ. Эпӗ ҫак передача ҫинчен сӑвӑ ҫыртӑм. Ҫак сӑвӑран икӗ куплетне сире каласа парасшӑн. Ман юратнӑ радио пилӗк ҫул вӑл тултарать. Пилӗк ҫул вӑл сахал мар. Шутласан, нумай та мар. Айтӑр, халӗ, юлташсем, ӑнӑҫу, телей сунар ҫакӑнти ӗҫченсене юратса пур кӑмӑлтан. Ҫак вот кӑларӑмра вот пире районсенче пулӑшакан ҫынсене сӑмах памасассӑн питӗ айӑплӑ пулнӑ пулса юлнӑ пулӑттӑмӑр эпир. Лидия Туктина, Лилия Петрова. Наци радио ҫакнашкал «Республика сасси» проекта хута ярса пире районсене сӑмах пани вӑл ҫав тери питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫакӑншӑн районта пурӑнакансем питӗ тав тӑваҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ питӗ нумай каларӗҫ республикӑра пурӑнакансем Чӑваш наци радионе юратса итлеҫҫӗ тесе. Вӗсем кӑна мар, республика тулашӗнче пурӑнакан пирӗн ентешсем те. Кӑна эпӗ мӗншӗн ҫапла ҫирӗплетсех калама пултаратӑп-ха. Хамӑр Муркаш районӗн кӑларӑмӗсене эпир район администрацийӗн сайчӗ ҫине передачӑсене лартсах пыратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн кам ӗҫре, кам ҫул ҫинче пурте итлемессе пултараҫҫӗ. Хыҫҫӑн вара сайта кӗрсе итлеме пултараҫҫӗ. Вот Чӑваш наци радио хумӗ пӗр вӑхӑтра Ҫӗрте пилӗк хумсем ҫинчен урӑх хум ҫине тухнӑ хушӑра пирӗн Муркаш тӑрӑхӗнче вӑл ытлашши илтме пӑрахрӗ те эпир вӑхӑтлӑх тухмарӑмӑр. Вара халь астумастӑп хӑш ҫӗршыврине Бельгирен вӑл район администрацине ҫыру килчӗ. Мӗншӗн район передачине эпир итлеми пултӑмӑр тесе. Вара эпир ҫыру ятӑмӑр. Вара ҫакӑн хыҫҫӑн ҫӗнӗрен радио, Чӑваш наци радио хумӗ ҫӗрте пилӗк хумсем ҫине тухма пуҫласассӑн пирӗн район администрацийӗ вара хаваспах тухма килӗшрӗ. Мӗнле калас кирек епле массӑллӑ информаци хатӗрленесессӗн те хаҫата-и, телевидение те ялта пурӑнакан ҫын вӑл хӑйне шырать. Мана, ман сас илтӗнмест-ши кунта, ман сӑн курӑнмасть-ши тесе. Ҫавӑнпа та эпир районта тухакан кӑларӑмсене те ытларах тӗрлӗ енлӗ интереслӗ пултӑр тесе районта пурӑнакан ҫынсене явӑҫтаратӑп. Мӗншӗн тесессӗн чи пысӑк пуянлӑх вӑл районшӑн та, республикӑшӑн та ҫын. Кун пек корреспондентсемпе пурӑнма пулать. Радиопередачисене ытларах ялта пурӑнакансем итлеҫҫӗ, ҫапла вӗт. Эпӗ хамӑн паллакансене пурне те радиоприемниксем парнелесе тухрӑм ӗнтӗ. Вӗсем мана тав тӑваҫҫӗ. Тавах сана пире ҫавӑн пек приемник парнеленӗшӗн. Пӗлмен те ку таранччен ҫавӑн чухлӗ чӑвашсен юрӑ пулнине теҫҫӗ. Радиопередачисене итлесессӗн эпир савӑнатпӑр та, йӗретпӗр те. Вӗсем чуна пырса тивеҫҫӗ, ҫавӑнпа вӗсем савӑнаҫҫӗ. Тата ман ҫакна каласа хӑварас килет. Ман пата Вӑрнар районӗнчен Люда Иванова шӑнкӑравларӗ. Пирӗн те депутатсен пухӑвӗ пулчӗ. Депутатсем шавлаҫҫӗ. Мӗншӗн вӗсем Етӗрне районне эпир итлеме пултаратпӑр, Вӑрнар районӗ мӗншӗн калаҫмасть наци радиохумӗпе тесе. Вара вӗсем депутатсем ыйтаҫҫӗ, депутатсенчен ялта пурӑнакан ҫынсем ыйтаҫҫӗ. Пирӗн район ҫинчен те передачӑсем кирлӗччӗ ҫав наци радиовӗпе тесе. Эсир района тухса ҫӳрени лайӑх вӑл, анчах та эсир пур чухне те ҫитсе ҫитерейместпӗр. Эпир районсенчен пӗлтерни вӑл ялти ҫынсене питӗ кирлӗ. Ку пӗрре тата тепре пирӗн пур ҫӗрте те авторадио питӗ лайӑх тытать, анчах та наци радиойӗ япӑхрах тытать. Ҫавӑнпа та ҫав авторадио шайне ҫитермеллеччӗ ҫав хум вӑйне. Вара ҫав Тяпкин паракан рекламӑсем те вӗсен эффекчӗ пулать. Лайӑх калар кӑна. Эп чӑваш наци библиотекинчен виҫ сӑмах каласа хӑварам-ха. Чӑнах та ӗнтӗ ҫак Чӑваш наци радиопе пӗрле ӗҫлеме пуҫланӑренпе эпир виҫӗ ҫул ӗҫлетпӗр. Валя Громовӑпа редакторпа Ӳнер тӳпинчи виҫе кӑларӑма хатӗрлерӗмӗр. Унта эпир ҫутатса паратпӑр ӳнерҫӗсен, чаплӑ ӳнерҫӗсен, композиторӗсен пултарулӑхне. Тата мӗн каласа хӑвармалла? Пирӗн Чӑваш наци библиотекинче иртекен мероприятисене Чӑваш наци радиовӗ эфирӗсенче пӗрмаях ҫутатса тӑраҫҫӗ. Чӑваш халӑхӗ патне вӗсен юрри-кӗвви, музыки, ӳнерҫӗсен ҫинчен каласа панӑ передачӑсем чунӗсем патне ҫитеҫ тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ялсенче кайса ҫӳресессӗн вӗсем чӑнах та калаҫҫӗ ӗнтӗ, сирӗн ял сасса та паллакан пултӑмӑр теҫҫӗ. Эп тата мӗн каласшӑн? Чӑваш наци библиотекинче упранакан сенресем ҫинче кӗнекесем, нота издани тата альбом изданисем чӑнах та чӑваш радио эфирӗсене пула чун кӗчӗ. Чӑвашсен паллӑ композиторӗсен тата ӳнерҫӗсен пултарулӑхӗ, хайлавӗсем чӑнах та вӗсем те ӗнтӗ пысӑк шая кӗрсе ларчӗҫ. Тӗлӗнмелле ҫынсем ҫинчен тупса каласа параҫҫӗ. Йышӑнатпӑр эпир, пурин патне те ҫитсе ӗлкӗрейместпӗр. Пур района та тухса ҫӳрейместпӗр. Сӑлтавӗсем тӗрлӗрен ку ен пӗр енчен ҫын ҫитменни те, тӗрӗсех каларӗҫ, тепӗр енчен техника ҫитменни те ку сӑлтав пулма пултараҫ пулсассӑн та шел пулин те сӑлтав паянхи куна. Ҫавӑнпа та ҫак обществӑлла корреспондентсем пире пысӑк ӗҫ туса параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Муркаш районӗ пек, Етӗрне районӗ пек, Ҫӗрпӳ районӗ пек, Улатӑр тӑрӑхӗ пек передачӑсем тумашкӑн, вӗсен ҫыннисене явӑҫтармашкӑн эпир район пуҫлӑхӗсемпе, администраци пуҫлӑхӗсемпе тӑтӑш калаҫу ирттеретпӗр. Аха, аха, тӑвасшӑн-ха, ҫыннине шыратпӑр-ха, кам тума пултарать-ши? Анчах та, анчах та тенипе ӗҫ вӗҫленет. Хальлӗхе пирӗн район пуҫлӑхӗсем, администраци ертӳҫисем ҫак наци радиовӗ еплерех, еплерех вӗсене валли ана панине хӑйсен ӗҫне кӑтартса памашкӑн ӑнланса илеймеҫҫӗ-ха. Радиона эсир пур ҫӗрте те илтеҫҫӗ тесӗр чӑваш ялӗсенче чӑваш наци телевиденийӗ хальлӗхе ҫитеймен-ха. Кашни чӑваш ялнех хӑш вӑхӑтра ҫитейӗ-ши? Тен, радио итлекенсен урлӑ та пулин пӗлтермелле ҫакна пирӗн. Хуравӗ кунта кӗске те ҫав вӑхӑтрах калама та йывӑртарах кӑштах хуравне, мӗншӗн тесен шел пулин те пирӗн наци телевиденийӗ паян кун вӑл ҫак пралуксем тӑрӑх кӑна. Пралук шӑпине эпир вӑл кӑшт маларах калаҫрӑмӑр. Пралук шӑпи шел пулин те тен вӑл ӗнтӗ ҫыхӑннӑ пуль аталаннипе те технологисем аталаннипе вӑл ун ӗмӗрӗ кӗскелсех пырать. Ҫавӑнпа та эпир халь тӑрӑшатпӑр пур майсене тупса тухасшӑн ҫакӑнта ҫӳлте космосра ҫакӑнса тӑракан спутник урлӑ пуҫласшӑн. Мӗншӗн тесен пӗр енчен пӑхсан тӗлӗнмелле, хурланмалла та, кулянмалла. Ялсене тухатпӑр та, унта вӗсем тутарла передачӑсем пӑхаҫ, чечен чӗлхипе, ингуш чӗлхипе вӗсем пӑхаҫҫӗ. Чӑвашла передачӑсем пӑхаймастпӑр теҫ. Вырӑслисем унта ҫӗршпех пӑхма, ҫӗркатал пӑхма пултараҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен спутникне янӑ. Хӑйсен спутникӗсем. Вӗсен спутникӗ. Вӗсен А пирӗн чӑвашсен? Пирӗн компанире паян кун ӗҫлет 80 ҫын. Радиора. Радио, икӗ радиостанцире тата телевиденире. Ну, ӗнтӗ каласа хӑварма пултарап, Тутарстанри ҫак ТНВ текен каналра миҫе ҫын ӗҫленӗ, унта кӑшт ытларах. Кӑшт мар 800 ҫын ӗҫлет. 800, аха. Кӑшт ытларах 800. Тӗрӗсрех калас пулсассӑн, 19 ҫын ӗҫлет. Кӑна. Ҫапла, ҫапла. 80 ҫынран 19 ҫынӗ вӑл Чӑваш наци радиовӗнче. Ҫавӑнпа та ҫак кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр ӗҫлекен ҫынсене ман паянхи самантра тав туса тав тӑвас килет чунтан-вартан. Вӗсем ҫинче тытӑнса тӑрать паянхи ҫак чӑваш наци радиовӗ. Паллах, штатра тӑман ҫынсем пире пулӑшмасан эпир ҫакӑн чухлӗ кӑларӑм тӑвайман пулнӑ пулӑттӑмӑрччӗ. Вӑл тӗнчепе каласан тӗнчере те ҫавнашкал енӗпе утса пыраҫҫӗ-ха. Калӑпӑр, нумай передачӑсене штатра тӑман авторсем ертсе пыраҫҫӗ. Вӑл унтан ним те хӑрамалли ҫук, мӗншӗн тесен вӑл йӗркеллӗ пулӑм. Вӑл ытларах темӑллӑ темӑпа передачӑсем тума май парать вӑл тата ытти те. Енчен те паян эпир ҫакӑн пек пуҫтарӑнса чӑваш наци радионе мухтаса кӑна мар, сӗнӳсем те пама пултартӑмӑр пулсан, ун малашне палӑртма тӑрӑшрӑмӑр пулсан, ун малашне куратпӑр пулсан, ман шутпа, чӑваш наци радиовӗн кун-ҫулӗ унӑн вӑрӑм та тӗрӗс-тӗкел йӗркеллӗ пулмалла. Ҫапла пултӑрччӗ тесе калас килет. Ахаль сӑмах мар ку та. Пӗр сӑмаха темиҫе хутчен каласан, вӑл кӗлӗ пекех янӑрать вӑл. Нумай хутчен каласан, тен, вӑл ҫакӑ вӑл ҫитӗ те, ҫиттӗрччӗ те. Ҫапла пултӑр. Ҫапла.